posachedwa patu kupasirana imene zilili mumzinda wa Kunzuzu pamene Brian Banda komanso Kathy Maulidi akucheza ndi anthu wachita interview pamene kuli msonkhano wa chipani cha DPP lero lino masana pano ndipo ndimene Brian Banda wachezera ndi anthu ena. Aida tokoza kwambiri. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi msonkhano wa chipani cha DPP ndaona bali ada amene wamujeza nawo kodi ndanzanu Kathy ndanzanu amene wamujeza nawo ndini kodi muli ku DPP no pano kuzatani ngati the former cabinet minister amene anachita appoint kuti ndikhale one of the cabinet ministers then angobwera to give them solidarity. It's more like a solidarity rally, being the former president of this country, and I happen to be the former cabinet minister. I think it's proper for me to welcome him into my region, the region where I come from, and I happen to be a member of parliament. Mandori mulinawo limodzi nanga kuno tikuona aphungu eno ndi sa DPP aphungu kunyumba malamulo ndi sa DPP ali nawo pa msonkhano uno akamlepo kaluwa ndoti mulinawo limodzi a DPP tigwirira limodzi mukudzala ndira mutanthauza chani mukudzala ndira muthalika mukutanthauza chani mulinawo limodzi mukuyenda ndi DPP pano. The former cabinet minister under Peter Mutharika, being a former cabinet minister, I need to show that solidarity. We did the same with the Marau Congress Party 2017, 2018. We had the solidarity rally in the opposition. I am in the opposition. I need to give that solidarity love, solidarity support to the former head of state and also a possible and an incoming candidate for DPP. So I don't see any problem there. Anthu asatenga kuti aya akaluwa lowa DPP. I see no way DPP. I'm giving them solidarity together in the opposition. We have to be together in the opposition. Sikomo kwambiri. Nditu kulankhula pamenepo akamlepo kaluwa Rumpi East member of parliament kunena kuti ati iwo angobwera kuno kudzala ndira mthalika osati ali ku DPP ko ayi koma abwera nditu kudzapereka support ngati chipani chomwe nthawi inaka chili mboma iwo adali nduna ku chipani cha DPP nthawi ya DPP Brian ndimacheza ndakaluwa apa kufotokoza kuti akuti osati alowa DPP koma abwera ati kudzapereka support kudzala ndiraso amthalika sindikudziwa kuti zikutanthauza chani taonanso phungu wina apa kuti siwa DPP koma aliso pa msonkhano uno ndiye munaticheze nawonso. Kodi inuyo awa ndi bambo Yeremia Chihana phungu wa nyumba ya malamulo wa Ford chuchitika nchiyani kuli konse kumene kumapita apita Mutharika inu mumapezekako ndaona mwachomenya ucheni chipewa APM chuchitika nchiyani APM ndi kholo la dziko la Malawi koma ndikupanga indosi kuti holiday atha APM tayamba kuyendesa dziko holiday atha achoke ku holiday ayambe kuyendesa dziko ayambe kuyendesa dziko chifukwa anthu atopa ndi achakwera apita ku UN kuti akajambulise mafoto pamene anthu kuno kwavutika apita ku UN achakwera kukajambulisa mafoto zichuzi pamene akanapita APM dziko kuno likanamba kuti wapita president. Yes. Inuyo muyenda limodzi ndi DPP kwambiri tiwenda limodzi tikugoneranso limodzi tikumweranso limodzi tikudyeranso limodzi tikudyeranso limodzi blue camp Kathy audyera limodzi inetu Brian ndimanena nthawi zonse ngakhalenso tili ku 24 ku msonkhano wa MCP ndidafotokoza kunena kuti momwe zikuonekera ena akuoneka kuti sanapanga chiganizo koma kwa Fodiku akuoneka ngati chiganizo awawa ndi MP apangakale audyera limodzi anthu achiganizo apangakale mwina tizingodikira nthawi kuti alengeza liti zimenezi nditu ndimanena nthawi zonse kuti zikuoneka ngati anthuwa adakambirana kale nditu ndesi zodabwitsa kukambazi.
kukambirana kayo kukhuzana ndi chani kwenu? Andino ngati mukudyera limodzi, mukugona limodzi. Pamene popo umboni wina ubwera oposa pano. Upose pano umboniwo kuti anthu inuyo apa ndi mgwirizano. Chifukwa ngati mukugona limodzi, mukudya limodzi. Ifeyo Chibwenzi chipose pamenepo. ifeyo tikuzeni history. Bambo Chakupwa Chihana ndi APM anayamba kukhala limodzi kuyambira 1961. Ifeyo tikungobwereza history imene ijayi. Ukenya anali limodzi, Ulimbe anali limodzi, koma ali mu trade union. Constitution ya Ford anapanga ndi APM. Ndiye ndichoziwika chakwenerera kuti ise wa Ford na DPP tikwena kukhala limodzi. akazawo iwowa alinda Chihana Ndaona. ndi mmodzi mwa akuluakulu wa chipani cha DPP. Iwowa nga Ford zimatha bwanji ku nyumbako? Democracy ifuna tauza amalawi kuti democracy ena kuyambira pa family level. Lenga ti family ikugwirizana kupanga democracy sindeye uyayi aliyense ena kukhala ndi ukulu wopanga zimene akufuna kuti apange. Usamulese yayi, don't limit anybody. Ndiye ifeyo timalolera kuti munthu apange ufulu zimene akufuna kuti apange. Ndiye ineyi ndine wa Ford, wamkulu wa Ford iwonso ndi akulu ali ku DPP. Nimene zimayendera. Tathokoza kwambiri. Kwenye zazo kuti mu family leso muli mgwirizano wa Ford ndiye DPP. Kubajako abambo a Ford amayi a DPP. Alliance munyumba mwa Alliance inavira munyumba muli alliance yamphamvu kwa basi. Tathokoza. Kuziwe kuti apart from that alliance hii ya munyumba hii mayi ali ku Chikwawa North kusanje kulowa Chile. Ine ndili ku Mzimba North ndiye alliance. Imatero tiko. Tathokoza kwambiri. Tathokoza kwambiri. Zosangalatsa. Tathokoza kwambiri. Awa madziwa. Inati wowa. Awa madziwa. Ndimango aona akulankhula zambiri mbiri. Ndi moto. Ndi moto. Akulalata. Ndi moto. Bova nonso naona kena kuti kuno musabwere ku Phalombe si kwanu. Kuti ndamenewa? Ndi wowa. Muli bwanji mayi? Tili bwino kayiyo. Chipani cha DPP champhamvu bwanji kumene muchokera? Chipanichi ndi champhamvu kwambiri. Chimene chikuposa chipani cha DPP ndithu kulibe ya? chipani china chipani chomwechi DPP ndithu mulankhula zimene zikoja ndikuyankhula zimene zichifukwa mutati muonetsetse kuyambira pa nkhani yowina mavoti kuwina chisankho chipani chake chomwechi. Enawa olo MCPC kanawina popanda azake kuithandizira koma chipani ichi chimawina chokha. Kodi nokha mukhoza kuwina? Chipani ichi chichita kuwina pachokha komanso situnena kuti chitha kukhala chokha chithasolenga anthu ena kuyima nacho zabwinobwino. Ya kuti mwaletsa kuti ena asapite ku Phalombe. Nanena choncho ineyo ndikumati ndikakhala ngati munthu wandale ndikuona kuti MCP ikumachinga kwawo kuja kumene kuli mavoti awo ambiri ndale zathu zotero ena ali ndi mavoti ambiri uku ena uku koma kwakuja kati tipite anthu athu akhapidwa apangidwa zibongwe. Je pakatipa msonkhano udachitika ine nankhula mawu amenewo ndipo ndizoona ngati wokaniza nyumba yako kuti azako asalowe iwenso usalowe nyumba ya zako. Ndekunotu ali ndi msonkhano anzanu sokombu muchitira msonkhano mbali imodzi muti bwa achita bwino ndi bwino dziko lino ndaufulu apange msonkhano ipenso tupanga wathu ndi mtsogoleri wa palibe vuto. Ayi ziko mukwambiri. Tathokoza mayi Mainja tathokoza kwambiri. Thank you very much. Ngati mwangotipeza kumene this is our continued coverage ya msonkhano wa chipani cha DPP. Awa ndi bambo Ben Phiri katundu wa munthu uyu. Munthu woopsa uyu. Musamba kuona kuja pathupi. Iya munthu katundu. Ile ka bwanji sindimaopa. Simaopa? Ayo pang'ono. Sindimaopa.
uyu ngwaji bongwe osima akunena zona sinimaopa iye izagwira ntchito mu space imene timagwira ndeti pasali mu space yathu alibe chifukwa cho eno abeli bilisi maopa sinimaopa keza nawo msonkhano titabonera wamphamvu kwambiri ndikuona kutsogoloku Vice President Eastern Region Bright Nsaka Joseph Mwanaveka Southern Region Jabi kuno ndekwawo ndikuwaona kutsogoloku mchifukwa chani ngati DPP munasankha kuti msonkhano umenewu muchitire kuno ku North mpaka Toto? pali zifukwa zitatu kapena zinayi. Choyamba tinafuna tidzawasimikizira anthu aku Mzuzu kuti chipani cha DPP chidakalipobe chilipo ndipo chabwera kudzakhala. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri tinafuna kuti tidzafotokozera anthu aku Mpoto kuno kunena kuti imfa ya Chilima imene dziko lonse likulira nawo, Chilima amene tinamubweretsa ndife anthu a DPP tikulira nawo limodzi anthu akuno chifukwa choti kumene ngozi yo inachitikira. Chachitatu tinafuna tadziwitse kunena kuti kusowa kwa mankhwala kumene kukuchitika mzipatala, kusalipidwa kwa anthu kumene sikulipidwa, makatundu amene boma likulephera kuchita, ndalama zimene amene akuti adzigwiritsa ntchito kumeneko akuzigwiritsa ntchito pano kugulira oyimba ndi anthu andale. Ndiye akumati kutenga ndalama zija ndi kukagula munthu malo moti akagule mankhwala kuchipatala. Komanso timafuna tadzimikizire kumapeto. Mutanthauza kuti anthu omwe alowa wiki yathayi adani luso amene akukayimba akumsonkhano omwe kuchitika kuno kumzuzu awagula munena chonse? Iya sina chule adani lu neyo mabwana akugula oyimba andale akugula andale akugula anthu ambiri pogwiritsa ntchito ndalama zimene zimayenera zizigula mankhwala kuchipatala, zimene zimayenera zizibweretsa maphunzitsi kuwalipira mwachangu, zimene anayenera kuna kuti atetse njala imene ilipoyi. Akutenga inu MCP mukuiziwa inalibe ndalama dzanadzanali yatenga kuti ndalama mukapita kwa central pa chipatala apa anthu akudya kamodzi pa tsiku pamene mankhwala amana kuti mumwe katatu pa tsiku mutadya. Ngati munthuyo akudya kamodzi pa tsiku amabwanji mankhwala katatu, ndalamazo zapita kogulira wanthu. Chomaliza timafuna tatsimikizira anthu akumpoto kuti nkuteka pena kumbuyo kusinira chite bwino, nkuteka tinapanga cholakwika aziwe kuti sangapitilire kumapanga ma experience tipangira paboma. Ife taona amene akutidziwa kalefe tiwapepese, pamene sitinakonze bwino tichita bwino, ndipo talimbikitse apite akalembetse voti chifukwa INRB amene amafuna agwiritsidwe ntchito Electoral Commission chilichonse chimene akupanga tikuchitsata asawope palibe atabere paliponse pamene pana kayakwika ka Nerve Center kandi tikupadziwa we are under control. Podzafika nthawi ya chisankho awo atachoka kale mboma kuoneka kuti muchita kudziwa muti pomwe tinalakwitsapo muoneka kuti mupadziwa mungatiuze kuti mpati pamene DPP mukuona kuti simunachite bwino ndipo panopa mukuwapempha Malawi kuti akukhululukireni pasi. Choyambirira nchakuti tinakanika kuchita handle propaganda. Politics is about public perception. Kunabwera ma propaganda okuti for DPP we can't do without the North. Tinakanika kuchita handle to the extent that anthu akumpoto adakhulupirira kuti fe tidane nade. Timati tinenepa kukanika kwathu kuchita handle propaganda imene inabwera tipepese chifukwa zidapweteka mu mtima. Ndiye chifukwa choti zidapweteka mu mtima ngati DPP tipepese kuchita handle propaganda kumeneko kwalakwira Malawi. Propaganda yambiri imene mwachitsanzo amanena za Mombera University. Inu mukudziwa bwinobwino kunena kuti mukamamanga chinthu chachikulu ngati university mumayamba kukonza misewu, mumayamba kubweretsa zinthu ngati madzi chifukwa siziyenda mmwamba zimayenda pansi, magetsi. Mukamapita kuti mukupita pa mzimba muona tinayika project cha madzi akulu kukonzekera university, tinayika misewu yatala pa malo paja chifukwa kuyika njerwa kupita mmwamba ndi malata ndi gadi yopheka. Koma kuti tifotokozere anthu timakanika kufotokoza anthu akumpoto amaona ngati tinawalonjeza zonama. Ndiye ndikunena kuti kuli zambiri osati munalonjeza zonama mufotokoza bwanji pamene sindikumvetsa pamene pa nkhani ya propaganda mudala kwira bwanji Malawi kuti muwapepesa chani pamene ndi tchimo lanji limene mungalifotokoze kuti ndi tchimo lanji mukunena chimene chinatikanika ifeyo ndikuchita manage propaganda.
inu mukudziwa kunena kuti anthu amayika mchenga mu mpunga umene anthu akudya, mchenga wake so amayika moyera, ndicho linga choti ukamadya udziona ngati ukudya mpunga ukudya mchenga udzikupha mano. Ngati sudziwa kusankha mpunga uja zakusokonekera, zidativuta kusankha mpunga. Ifeyo mutati muyang'ane mipando ya mpiri ku ame tinali ndi cheno wakuno kumpoto, Chief Justice anali wakuno kumpoto, koma akamayankhula amakhanga kuti ochapanga propaganda tikuwasala anthu awa. Muone lero mmene atenganira na anthu a Central Region. Nepotism at its worst than what we practiced. Chimene chinativuta ndikuti tinenere kuti ichi chikutere tifotokozere zinthuzo. Ndiye tikuti kukanika kwathuko kunapangisa zinthu chokanga ndizoona, komanso mwangozi ngati tinachita mwina nkusachita bwino pena ndi pena tikuti anthu akumpoto tikhululukireni, tiyenda nanu tichita nanu, komanso adziwe wabwino ndi amene wadziwa mistake yake, kusiyana ndi kumapangabe experiment. Ali pa experiment chifukwa chake ino akafe olo ine musandikonde, koma ino mukapita ku Shoprite chiyatiki mumatenga chogulira zinthu zija nkumadzadza lero simungadzadze, olo ka basket kasiyenta ka basket kaja simungatenge pano mukumanyamula zinthu mmanja kukalipira paja kupeza kuti ndalama salale yonse yapita. Ife tinkadziwa kungoza zimene zija, koma kuti tifotokozere zimatikanika ulendo uno tikukonza zinthu ndipo tifotokozera, ndipo tikamatenga boma ili zonse tinachita zolakwika zimene amatiganizira kuti izi zatere ndi zina zimene tinapanga sitichitanso zimenezo. Tichita bwino Malawi wawina aliyense kunsanje mpaka kunchitipa tigawana keke mmene imakhalira. Chifukwa chake mungaone pano pakubwera anthu osiyanasiyana azipani zosiyanasiyana chifukwa Malawi mmodzi okomera Malawi wonse. Zikomo kwambiri ya Ben Phiri. Ndithu kufotokoza ayankhula amati banja Ben Phiri ndangwasiya chomwecho akuti banja akuti pena pomwe adalakwitsa. Yes, Amalawi awakhululukire. okay. Ndipo akubwera mozakonza zomwe ankalakwitsazo akufotokoza choncho. Ndiye ndimafunsa kuti tchimo lanu limenelo lomwe mukuti mwadziwano lero kuti munalakwitsa tchimolo ndi liti? Ndakuti anakanika kuchita hando propaganda amachita zitukuko koma anthu amana mizira zambiri. Patsemoni awiri atatu pali bambo Nowelo lili patisanambe kuyenda Henry Chulu tisanambe kuyenda awa ndi MP ochokera ku Blantyre. Iwo ntchito yawo APM adapatsa kuti adziyenda m'makoleji kuchita mobilize ma students. Ntchito imeneyo ikuyenda bwanji alibi? Ntchito imeneyo ikuyenda bwino kwambiri. Of course tikumana ndi mavuto ena awiri atatu kuti ndi agenda 2063 imene tiyenera kuyitsatira koma ma students ambiri sakuiziwa. Nde yafikanso kwa agenda 2063 fedna kuti ma students tukambirana nawo zotanda azatenge, so as they're taking over whatever agenda is it, whatever kutenga ka chipani pena kusogolo ana ake ndi omwewo tukamba suliso tukamba zana ena ya. That's why professor anatati tenge so wa skulu nzawo yazikakambirana azikamvana kumeneko abwere kuno cholinga timuvire ino ndi wa sukulu Brian ino ngasukulu mudayimba Brian ndikuimba be maphunziro ndi anawo kwa chachikulu chonena kuti tikakhala nawo anawa sangagwiritsa ntchito ndikwasiya ya, koma anawa tikhaye tukapanga position nawonso tayika azipangenso position kunena tikoti kusogolo kuno tikuyenda bwanji, kodi skulu ndi zimene boma likunena zikugwirizana, kodi agenda 2063 tikwanisa policy ya chipani ichichi apa ndi apa tikuona ngati kuti sikupanga align ndi amene agenda 2063 ili. Ndi zimene tikufuna dana ma college students kakhala nawo tizikambirana nawo akumalola phunzira kuti azibwera mukapita ku skulu ina iliyonse makhala ndi amapanga register kuti ati ndi mawing achipati amapanga register anaje. Ndi timwapita mmene amesa anapanga register awo ndi amene tikukambirana nawo ma university awo kuti apange process yopanga register, kamaliza kapanga register mumva tukazungulira. Tsopano anzana amenya blue inu mumenya white ndi chani? Makalazi ndi blue ndi white. Oh, ndi blue ndi white. Tusimaziwa kodi amenya nawo ije amwake sanchito on the blue and white majo sisanchito ndi blue and white. The blue and white omukona kusanjako mutati muyangane muona kuti Asame Sulemani ayi ndi blue and white apa chiza ka blue and white neso namenyaka ka style kanga so mendu kafunira so namenyaka kuti neso ndikaoneke blue akandakeka ka blue apa ka blue kenapa ndi white ndi blue basi. Koma zipani ndimuona kuti ndizolakwa Brian chifukwa zinatenga makala zonse omwe azimayi timakonda ndiwapanga kuti akhale makala zasalu zawo ndiye zimavuta akavala red awatu avala kwinako uvale white uvale blue ali ndi chipani
green ali ndi chipani, Yeah. yellow ali ndi chipani. Tithawire kuti bodi. Komanso ife ngati chipani timadalira kwambiri azimayi. That's why tinatenga makala za azimayiwo. Ndinolako. DPP ngati chipani iwina 2025 igwetsa MCP. Bwana si anthu amba unjenjemera kale. Mungomva kuti ayi echibiru, kuti chakuti iye ipita se. Kuti ngati niwe mukunena kuti APM uyo wakalamba wakula. Mukuopa bwanji. Chikuopyani ndi chani? Munthu wokalambayo sugar anali pa 700. Mapassport amapezeka mosavuta. Ma driving license amapezeka mosavuta. Lero tuni nkhani kuti upeze driving license kuti upeze passport. Nde akunena kuti nzeru ndi experience nzofunika. Ndeve tifuna munthu wa nzeru ndi experience apitilize atichose mavuto amene tilimo. Ndiye mwati ulamuliro wapita udali bwino. Ulamuliro wapita udali bwino kwambiri kono mukuona olo support anthu amati sabwera mwaona nzunzu mmene ili nanga president sanafike anthu ali kunjira wakundikirira tikamafika naye pano paipatu pano anthu msonkhano nzunzu zanga mlandire pita uyo pita Mutharika professor wabwera wafika ku ndiye amene wawa adziwe zonena kuti Amalawi tinanamiza kokwana pano Amalawi anatsekuka akudziwa chimene chikufunika akudziwa chokufuna kuchita pano Amalawi akunena kuti no ndi mmene ulili ulamuliro kulibwerere kwa professor Moi. I think tinapanga mistake. Brian tikhale tikuchezaso ndi ena Yes. apa kufuna palowe amene akuchita zawo za madansi. Yes. Kodi tasimene imarjani tasimene. Mwina atiuze kapena amayi. Aya ngakublanka yasanga izi. Awa ngakublanka yasanga. Ali basanga izi. Nane ndipangoiona. Ayi tasimene iyi koma ndi khangati ya chitonga choncho Magamba zifukwa zimene anthu akavotere Peter Mutharika 2025. Timatengera kunena kuti kodi mmene nalipo kwati ni mkazi uyu. Mkazi uja mamuna uyu amandisamala mutani ndi mmene ndilili pano Brian umphawi wachuluka. Anthu opempha ndoti ana apanga zinthu zawo nthawi inake bwinobwino panopa kumapeza kuti inunso mwakhasa nawo gulu lopempha. Ndiye kuti iyayi tikupereka makachi transfer zithandize anthu kupanga create kuti anthu akhale aulesi cholinga chonena kuti tipangabe create amphawi ambiri. Pomwe pa agenda 2060 tukamba za wealth creation kuti tithesere umphawiwo. Nde tikatenga mmene awawa bwana mmene boma laliyendesera kumati kuti Amalawi zimene tinkanena kuti tizapangira zichandi zimenezo lero akati kuunga ndi akungotenga nako ali chonchi ziko mmene unga kwata kungotenga nango to anthu tumene alili chonchi china ntindi kuti IMF akuwuzani kuti mmene dziko lililili musatengane kutulana chigulu maulendo watasiyanika. Ulendo uliwonse mmene mukuchita mmaononga ndalama zambiri ndalama zimene zinatha kugulira mankhwala mzipatala kupitisirana m'masukulumu pano tolo fees anambiri sukulu aukanika ku loans board singathe kupanga zombo ina aliyese ifenso ngati ma MP pressure ikabwera we can only manage to a certain extent. Kodi mukuti ziko litilendesa choncho iwe uli ndi khomo nde unyamuke kuti alero ndikupita kukamwamowa pakhomo palibe chilichonse chakudya ndi zimene zikuchitikatu pa kuti iweyo ukuwauza anthu kuti ndalama pakhomo palibe pakoma anthu agona ndi njala koma iwe teiro kubwera utalezera amakufuza kuti abwera atalezera munthu wako ukugwira ntchito abwera achakwera nanga kale umonso ndi mmene zilili lero ku Mzuzu pamene chipani cha DPP chikuchitisa msonkhano ndipo mulendo olemekezeka pa msonkhano umenewu ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Mukhale pompo pamene tikhale tikubwereserani ma speech